Yotis kaisa katal kulok kalaikha abo tangi kulobi mankha ngangkai जों जत्तनो थानचाkai tongmani bagai thajing chini borong gonang okra saka je o jagao जों tabuk INPT tai tipra abo tai alada hni krika जों जत्तनो kha nangai kha hamsawi tini o jagao जों जत्तनो khasrang laijak khasrang laino ar aboni bisingo bo जों saimano je chini borong gonang bike rangkhol bini obodan Tripura o busuk joratong जों जत्तनो saimano tabugo ADC election jorao baksa baksa bud basanani bud pailainani hini bulai toklai inglai tonglai sungbai chung fia o jorao o kok kesarna musungo o ADC hano dabi khai tubunai rok ni bisingo joni kepal kaham chini borong gonang okra bike rangkhol bono sungmangkha o koromsora amchayo angkai chini bagi kepal kaham ni saimano awon bagi khapangni khajani takuktai bukuk songrokno o kopno kesaro faidi जों buini aroni hai bulai toklai ni rajniti no khibilai जों o jagao kaisa ketal lai bumani rajniti hamjak laima bai khayei जों jottono bising saka khapang khulok lai no जों tongthokma bai khayei जों korat chinno o jagao baksa baksa confusion nangimano tipramo thangke baksa amutui baksa korat abo haiya जों korato phanoridi abo bubagrani thani no klainai korato phanoridi abo chini dofani thanchao no klainai haya diba akokno awun bagina jottoni thani o kok kesaro जों o jagao chini borong gonang bike rangkhol no kaplai khai rohmani ortho obono ungnai जों tipra dofarok thanchakai tongmani sabo dallong sabo rangkhol sabo Tripura sabo jomatia sabo halam molsom kuki deborma riang tai bad bakiang khujagia hinpano naka 19-20 ta hoda mili uije जों tipra dofarok thanchakai tongmani o thanchani mari जों chini o 4 nong Koromsora ADC constituency wo bono जों keplai khei जों rohaiman khangkai abo chini tipra dofani keplai ngnai chini bubagra je dofano thancha khlainani bagi muktui khiklai tongmani a muktui no hujakmani khlainai ambagi jottoni thaniono paiphlaya hambai yafaro tai sekangni sallogo bonorokno lamsogui tongo faidi thanchani yapri o chung yapri selai sinai o jagao asuk chakra tai bongni asuk soba khlai phai je ADC hatui payment chini borong gonang okra bike rangkhol bini obodan no जों pogyawi bono sonman dilai bono borom dilai जों bono orok keplai khlai talanglainan bagi jottono no kobok mung kobobe ani kok ronom jotono no bele bele hamba